Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah enjang punika kita saged makam paling PCM nggih, PCM Sidoarjo nika. Saperlu sami ngaji sareng-sareng. Ngaji nika madosi ingkang aji. Nggih, madosi ingkang ngaji, ingkang penting dalam hidup itu. Alhamdulillah ini juga ada adik-adik tapak suci. Kebetulan saya tapak suci sejak SD. Jadi kalau jurus-jurus tapak suci, ya insya Allah saya khatam itu ya. Jadi Bapak Ibu sekalian, sambil nanti saya menyampaikan materi ini, monggo kalau ada pertanyaan, silahkan ditulis. Nanti akan saya jawab di akhir sesi. Kemudian kalau ada yang mau tanya langsung boleh, terutama yang menyangkut tentang puasa dan kesehatan, atau secara umum tentang kesehatan. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah kita sudah mendekati Ramadan. Kira-kira nanti kalau tidak ada aral melintang, kita akan mulai tanggal 13 nih Pak. Nah, 13 itu angka istimewa Bapak Ibu sekalian. Yen wong Indonesia ngandake angka sial ngoten nggih. Sebenarnya kita itu dihapusi Bapak Ibu sekalian. Tanggal 13 itu memang disembunyikan oleh orang-orang Yahudi. Kenapa? Karena 13 itu adalah angka raja. Angka raja, kenapa angka raja? Karena angka dengan energi paling besar. Makanya kalau kita lihat di Eropa, di Amerika, Yahudi itu sengaja menyembunyikan angka 13. Tidak ada nomor ruangan, misalnya hotel kamar 13. Tidak ada. Gitu. Nah, energinya besar. Energinya besar. Karena energinya besar, maka kalau uangnya rakwat kanggonan, kuwi malah ketiban sial. Paham ya? Loh, siapa yang ngajarkan itu? Loh, yang ngajarkan itu justru ada di dalam Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Cuma kadang-kadang karena kita itu kurang paham, akhirnya mengatakan kalau mengatakan tanggal 13 itu angka penting, itu syirik itu kan gitu kan. Sebenarnya ada angka itu muncul dari Al-Quran. Kenapa disebut angka raja? Karena ketika Yusuf akan diangkat menjadi raja waktu itu, Nabi Yusuf akan diangkat jadi raja, Yusuf berkata, sesungguhnya aku melihat 11 bulan, 11 bintang, bulan, matahari. 11 bintang, bulan, matahari. Pinten Pak? 13. Gitu. Ini diperkuat oleh apa? Salah satu puasa sunat yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah adalah puasa 13, 14, 15. Selain Isnaini Komsatun ya. Senin dan Kamis ya. Tapi yang dilakukan Muhammad itu 13, 14, 15. Kenapa begitu? Kita lihat lagi Bapak Ibu sekalian, dalam kalender bulan, tanggal 13, 14, 15 itu kan bulan purnama, gitu. Nah, bulan purnama, ya kan? Bulan purnama itu kalau panjenengan belajar geografi, akan tahu, laut itu akan pasang. Baik pasang naik atau pasang turun tergantung posisinya, kan ya teman. Jenenge laut sakmono gedene mawon terpengaruh
energinya oleh energi purnama. Manusia itu 80% tubuhnya air. Gitu. Kira-kira terpengaruh betul? Terpengaruh. Itu sebabnya Rasulullah berpuasa pada tanggal-tanggal itu. Karena apa? Untuk mengendalikan energi. Alon-alon kula niki. Termasuk poso niku nggih mengendalikan energi. Nggih. Nah, balik melih. Poso. Poso niku yen basa Arabe siam. Nggih ta? Siam niku napa, Pak? Poso. Niki Indonesia banget niki gitu. Kaya takani poso niku napa? Siam, kan ya. Bapak Ibu sekalian, perintahnya itu adalah disuruh siam. Kan gitu kan? Bahasanya itu jelas sekali, siam, kan gitu kan? Siam itu sebenarnya apa? Siam itu Bapak Ibu sekalian, mesti sebenarnya gampang sekali memahami siam. Siam itu adalah kembar. Mula enten wong nyebutke kembar siam. Kembar siam ini apa? Kembar plek. Ora ono bedane. Padha persis ning beda. Nggih. Alon-alon kula niki. Mahami nerangke siam niki wangel. Terus wong Jawa niku poso. Poso itu napa-napa kersa. Niku tesih alhamdulillah napa-napa kersa, mboten sapa-sapa kersa. Jadi siam itu adalah kembar. Jadi kita Bapak Ibu sekalian, kita disuruh siam itu untuk memahami kembaran kita. Memisahkan antara diri kita yang sejati dengan kembar siam kita. Kembar siam kita itu yang mana? Ya, yang pengen ngerti sing kembarane sing endi, kudu ngerti sing asli sing endi. Kan ngoten, Mas? Misale enten kembaran kula, kembar siam kula jenenge Kinik. Kembaran kula jenenge Konok. Padha persis. Bedake endi carane? Ben ngerti kembar siame sing endi kudu ngerti kinike sing asli. Yen wis ngerti kinike sing asli, lagi ngerti oh iso nduding gawe kembar siame, ya ngoten. Yen mboten mesti bingung. Lah yang terjadi di dunia ini seperti tadi yang disampaikan pada waktu kita tadarus tadi, dunia itu banyak tipu daya. Jelas. Tipu daya kenapa? Karena kita itu disuruh jadi yang asli, tetap baik main sebagai kembar siam. Kembar siam itu podo persis. Contohnya apa Pak? Semua diri kita itu punya kembar siam. Makanya tadi disebut dunia itu adalah tipu muslihat, tipu daya. Karena apa? Dia hanya bayangan, nggak asli. Dunia itu hanya bayangan semu. Yang asli itu akhirat. Fisik itu hanya bayangan semu. Karena yang asli itu bukan fisik. Alon-alon. Gambarannya ngeten, Pak. Gambarannya ngeten. Awake dhewe di depan cermin, ngilu. Sing neng jero pengilon, sing neng jero cermin, kuwi persis padha kali awake dhewe mboten. Persis plek. Ora ono bedane. Nggih to? Ono andeng-andenge, ono andeng-andenge. Kene melengeh, kono melengeh. Kene nesu, kono nesu. Nggih to, Pak? Padha persis. Kembar siam itu seperti itu. Tapi pertanyaannya, yang di dalam itu apakah kita? Bayangan. Walaupun padha persis, ning itu bukan asli. Yang asli yang mana? Yang di luar cermin. Gitu, yang di luar cermin. Kok tak ngadeg gak penak.
Kula niku kulino ngadeg Pak. Lungguh niku ketoke kok koyok direktur wae. Jadi pertama Bapak Ibu sekalian, kita itu kalau yang di luar cermin itu yang asli. Kenapa dia disebut asli? Karena dia qiyamuh binafsi. Mampu berdiri sendiri dan menggerakkan sendiri. Itu kuncinya. Kenapa yang di dalam cermin itu walaupun sama persis dengan diri kita, tapi tidak bisa disebut asli? Karena dia tidak bisa bergerak sendiri. Contohnya, kalau yang guyu, cermin guyu. Sekarang aku menang, cerminnya kon guyu, iso ora? Iso. Itulah bayangan. Gitu. Nah, awake dhewe niku rumangsane iki asli, kan nonton to, Pak? Iki asli. Mula awake dhewe main ning asli. Yang ibu-ibu sakniki senengane nonton Ikatan Cinta. Nganti ceritane ki ora sida pegatan, kuwi nganti syukuran. Lah wong kuwi mung cerita, gitu. Kenapa? Karena terlibat dalam permainan itu. Begitupun kita, dunia kita itu, fisik kita itu, karena kita terlibat, melekat dengan dunia, maka kita ikut dalam permainannya. Padahal sesungguhnya itu tidak asli. Buktinya tidak asli apa, Pak? Nopo kini sik pundi niki. Iki mau wadai, iki mau kembar siang. Lho kok saged nyatani iso obah dhewe. Coba, yen roh saya keluar dari tubuh, kono obah dhewe iso ora? Ora iso obah, yen ora iso berdiri sendiri berarti dia semu. Alon-alon niki. Nerangke ten wong Muhammadiyah niku rada angel. Ya nerangke ten wong Muhammadiyah kuwi angel niku apa meneh ning liyane. Niku angel nek gitu. Perhatikan di sini. Jadi fisik kita ini bukan yang asli. Karena buktinya suatu saat ketika ditinggal oleh roh, kita nggak bisa bergerak. Fisik itu nggak bisa bergerak sendiri. Berarti dia semu. Dadian bapak ibu sakniki niku repot uripe mau ngurusi fisik. Kapusan jenengan Pak. Ya ibu-ibu mau ngulek-ulek pipine wae. Mula dikandhake pas kan sing ditadarus tadi. Dunia iki mung tipu daya. Sing mbok ulek-ulek iki mung kembar siammu. Mula dikon poso, yen poso kowe ngerti sejatine kowe karo sejatine fisik. Fisik kuwi butuh mangan, butuh minum, gitu. Ning sing rasane lapar karo sing rasane dahaga kuwi apa fisik? Kan. Gitu. Buktine wong yang semaput kae rasa ngelak mboten. Jenengan yang sare krasa ngelak mboten? Mboten, kenapa? Roh tidak di situ. Kesadarannya tidak di kesadaran fisik. Hanya ketika kita berada di kesadaran fisik, kita nanti baru akan tahu. Ono sing ngandani, contohnya, jenengan yang sare. Gitu, sare, terus ora kelingan apa-apa, ora ngerti apa-apa. Begitu tangi, kowe mau kok ngendi suwe men? Turu. Kok ngertian turu? Lho yang turu ki ora ngerti apa-apa kok gitu. Kok ngertian turu? Aku ora kelingan, ning kok ngerti? Loh. Lah jenengan jare yen sare ki ora sadar apa-apa. Yen ora sadar ya ora ngerti apa-apa. Ning begitu tangi ditakoni, kowe kok ngendi turu? Lho kok ngerti? Karena wonten sing boten sare. Dalam diri kita itu ada satu kesadaran yang tidak tidur. Itulah yang asli. Jenengan obah, niku rumangsane tangane obah dhewe karepe dhewe ngoten. Jenengan baru akan paham itu kalau kenal dengan penyakit yang disebut dengan apa?
tangan membangkang. Tangan membangkang itu tangan yang bergerak sendiri di luar perintah otak. Ngerti-ngerti mabuk. Kenapa? Itu ada Pak penyakit begitu. Jenengan itu kita selama ini itu merasa karena semua normal. Aku ngobahke, rumangsane sing ngobah tangane. Tangan ora bakal lobah yen ora ono sing merintah. Mula dikon poso. Poso niku dikon apa, Pak? Apa ora oleh mangan? Oleh. Apa ora oleh ngombe? Oleh. Ning ngerti yo. Sebenarnya dirimu itu tidak butuh makan, tidak butuh minum, dan tidak butuh berhubungan seks. Yang butuh makan, yang butuh minum, yang butuh berhubungan seks itu hanya fisik. Ngelos, mula dikon salat. Salat itu kewajibannya tinggu sinten, Pak? Wong sing duwe fisik. Ya orang duwe fisik, ora wajib sholat. Loh. Contohnya, wong edan kae duwe fisik ning ora iso mengendalikan fisike. Wajib sholat mboten? Wong mabuk niku wajib sholat mboten? Mboten, wong dia enggak punya kesadaran fisik kok. Wong turu niku wajib sholat mboten? Mboten. Yang tangi wajib. Wong duwe kesadaran fisik kan ngoten. Mula wong yang wis meninggal kuwi ora perlu salat. Alon-alon kula niki. Dadi bedake, Pak. Nah, sebenarnya dalam diri kita itu ada 3 unsur yang harus selalu dipegang. Manusia itu terdiri dari jasmani, jiwa, ruhani. Jasmani itu baju jas yang terbuat dari air mani. Gitu? Pak guru nu gaya banget, nerangke jasmani ngene. Jasmani napa, Pak? Fisik. Fisik ki napa? Tubuh. Tubuh apa? Jasmani. Jasmani itu baju jas yang terbuat dari air mani. Nih. Terbuat dari tanah dan air. Makanya kalau kita membela tanah air sampai titik darah penghabisan, ya membela fisik itu. Karena tubuh kita terbuat dari tanah dan air. Makanya disuruh sholat, pian kue duwe kesadaran fisik, kon sholat. Sholat itu usul. Usul itu apa? Mulai dari usuluddin, asal usul agama, kan gitu kan? Nah, usul. Wong yang duwe kesadaran fisik, kon kembali neng asale. Asale kuwi apa? Karena asale kuwi sing asli. Sing ora asal kuwi ora asli. Mula salat niku kon ninggalke fisik, kon ninggalke jiwa, masuk ke ruhani. Iki kata rada abot kaya arep tandur niki. Ya, alon-alon nggih. Ngajine rada genting niki nggih. Jadi Bapak Ibu sekalian, kalau kita punya fisik, kita puasa itu disuruh menyadari bahwa kowe ora mangan, ora nuriti fisikmu kuwi jane ya ora apa-apa. Nggih. Masalahnya ora dikon poso, kuwi eneke mung apa? Nuruti karepe jasmani. Jasmani niku Bapak Ibu sekalian. Jasmani niku yang disebutke di dalam kerasulan. Jasmani itu namanya kambing. Mula semua rasul itu mesti penggembala kambing. Ya nabi mboten. Yang rasul itu mesti penggembala kambing. Mula yen ana wong ngaku-ngaku rasul, takoni, "Dek angon wedhus ora?" Dan tidak mungkin risalah itu berubah, tidak mungkin. Jadi yang ning Jawa Barat ngandake ngaku sebagai rasul baru. Oh, angon kambing we ora kok gitu. Semua rasul itu mesti penggembala kambing.
Artinya apa, Pak? Kambing itu fisik kita ini. Fisik itu tugasnya kambing. Apa? Makan, minum, sama meneruskan keturunan. Menggembala ke sapa? Rasul. Roh kita, rasane awake dhewe. Mula dikandhake. Ngeten, Pak. Ayate tak tunjukke. At-Taubah 2 ayat terakhir. 128 129. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Sesungguhnya telah aku kirim seorang rasul. Anfusikum itu pada dirimu sendiri. Jadi penciptaan manusia itu kan diciptakan jasmani dari tanah dan air. Setelah aku sempurnakan zatnya, lalu aku hembuskan ruhku ke dalamnya. Ruh siapa Bapak Ibu sekalian? Siapa yang menghembuskan? Allah. Tapi semua yang melalui proses itu makhluk. Hati-hati nih. Ini terjadinya kesesatan orang itu ketika ada ruh dihembuskan. Ketika arsala itu kata bendanya rasul, tugasnya membawa risalah. Jadi kalau kita itu pengen sehat, pengen selamat, takono ning rasamu dhewe. Karena rasamu kuwi ngerti risalahmu. Niku yang wong Jawa Hono Caraka Data Sawala padha jaya nyamaga Bathanga. Hono Caraka ana carik. Ya ta? Data Sawala duta, Sawala kuwi surat yang sudah ditulis di Lauhul Mahfuz. Ya ta? Padha jayane dheweke pengen awake dhewe itu padha jayane, padha taate ben slamet, ben kowe sukses. Nah, moga Bathanga niku fa intawalau faqul hasbiyallah. Ewa dene mbok kandhani kuwi ngeyel balela. Katakanlah, wahai Rasul, cukuplah Allah bagiku. Yen kowe iki moga Bathanga, kowe ora manut karo carik duta Sawala. Kowe iki mung batang. Alon-alon nih, wong Jawa sok lali nih. Jadi, Hono Caraka niku sebenarnya surat At-Taubah yang disebut dengan payung Rasul. Dua ayat ini istimewa sekali. Karena itu menyebutkan tentang kerasulan. Mula dikandhake, mula wong Jawa ngandhake poso. Poso niku tulisane Jawa, poso napa pasa. Tulisan Jawane kok. Pasa. Gitu. Yang nganggo iku busu. Pasa. Pasa itu artinya ngepaske rasa. Jadi sakniki niku fisik niku ben sehat, pasno ning rasamu. Aja ning jiwamu. Rasa kuwi mulai wong ngandhake rasa ki rasul. Yen pengen ngerti risalah takokno ning rasamu. Dirasa-rasake. Ning wong niku kebanyakan, Pak, tergoda dia Pak di jiwa. Jiwa itu nafs. Bahasa Arab itu nafs. Nafs itu nafsu. Bahasa fisiknya nafas. Mula yang bapak niku nafsu, mesti nafasnya berubah. Mboten enten wong nafsu kok nafase anteng. Mboten enten. Loh. Niku mula kula sambungke sakniki. Semua kata-kata itu makna itu saling berkaitan dan nyambung, Pak. Kita saja yang terpisah-pisah sekarang. Jiwa itu nafsu. Nafsu itu basane perasaan. Mula perasaan itu diperes ben dadi rasa. Kebanyakan kita itu mainnya di perasaan. Nonton ikatan cinta ngantek nangis-nangis.
Lah ikatan cinta iki mung cerita, hiburan malah nangis. Nggih ta, Pak? Nonton TV niku media hiburan. Malah ngamuk-ngamuk. Malah hipertensi. Yo dipateni TV-ne ya ndak? Gumun aku lan niku, nggih. Begitu menipunya dunia itu sampai manusia itu gak merasa tertipu, Pak. Iya kan? Sama dengan kita makan minum. Orang itu sekarang banyak makan minum macam-macam itu. Itu karena rasa atau karena perasaan? Perasaan. Rasul kuwi sejati karena dia Rasul membawa risalah. Tugasnya roh itu hanya menjaga fisik agar tetap bisa ditinggali ruh. Ben ora rusak fisike. Ngoten ta, Pak? Di dalam tadi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasul itu menginginkan kita itu taat, menjadi orang mukmin ben selamat. Ya ora kuwi nuruti perasaan, nuruti nafsu. Lan kan cobi. Sakniki mboten daharan ya. Misalnya, jenengan dahar, mangcek. Jenengan dahar itu bener-bener karena luwe. Napa mung karena pengen? Napa mung karena gratisan? Wah, alhamdulillah nih, Pak. Kalau orang itu makan karena lapar, insya Allah sehat. Ning yen wong mangan karena gratisan. Mula barang gratis kuwi akhire larang. Sebab barang gratis kuwi marai penyakitan. Begitu penyakitan larang. Hukum itu sudah kekal, Pak. Hukum energi itu kekal. Kowe yang ngambil luwih dari yang kamu perlukan, balekke. Hukum nang kedokteran mau ngoten niku, Pak. Mula ngono ku apa dokter kula ngoten. Nggih mpun wancine balekke. Kulo sakniki gula anu kuat banget dokter lha kok kian manis-manis kok gitu. Oh, apa angger lagi lalap ngono wae gitu. Wes. Padahal yang dibutuhkan tubuh gula itu hanya sedikit sekali. Dalam hukum kedokteran itu, Pak, boleh gula hanya untuk bumbu sayuran. Di luar itu jadi jenengan hati-hati karo barang manis, Pak. Apa meneh gadis manis. Manis. Nggih. Jelas nggih. Wah, sing manis kuwi yen jenengan kokean manis, nguber manis, pahit akhire. Lho hukume pun ngoten niku, Pak. Dadi mboten sah yen jenengan hipertensi dhuwur, pikirane kenceng. Pikiran niku wong pinter niku jarang mikir, Pak. Mikir sedilit rampung kok. Wong anggar mikir terus kuwi berarti bodoh. Oh mikir seprono seprene rada rampung-rampung gitu. Baria lah diantemi ning YouTube iki. Lho, bener kados misale, kula nggih gumun karo sekolah-sekolahan. Wah, zamane dhisik sekolah favorit tuh. Sekolah favorit. Wah, anaknya lulus sudah hafal ini. Wah, prestasinya luar biasa gitu. Sekolah favorit. Tak takoni mlebu jam pira, mulih jam pira. Masuk jam 7, pulang jam 4 sore. Kuwi ora sekolah favorit. Ora sekolah unggulan. Sekolah unggulan iki mlebu jam 10, mulih jam 12. Bilang gitu. Ayan mau ngono cah bodoh dicekoki terus ya pinter gitu. Gampang lali. Nah, nggih. Jadi Bapak Ibu sekalian, poso itu ngepaske rasa, dipaske. Iki pas ora? Makan itu sebenarnya yang paling penting Bapak Ibu sekalian di dalam puasa itu. Sebenarnya ini saya tampilkan. Oh kalah nggih, handphone. Berarti kan nyawang kula mawon. Satu Bapak Ibu sekalian. Jadi yang paling penting Bapak Ibu sekalian, ngepaske rasa.
Jangan perasaan. Perasaan itu isinya nafsu. Mulai yang wong Jawa niku, yen kowe pengen, ora kudu dituruti kabeh kepinginan. Tindak sik, dirasa-rasake sik. Iki tenang apa ora? Contoh misalnya, bocah nom-nom kuwi senengane daging, Pak. Gitu. Kenapa? Dia memang membutuhkan untuk nafsu. Mula untune dari gigi susu berubah menjadi gigi sejati, biar kuat mengunyah daging. Ini yang pun tua, terus mulai apa? Nafsu itu ditandai oleh apa, Pak? Nafsu itu ditandai oleh apa? Oleh rambut. Mula bocah niku yang isih cilik ora ana rambut. Nanggon-nggon tertentu. Gitu. Begitu punya nafsu muncul rambut. Nggih, mula yang haji niku tahallul kon motong rambut. Motong nafsu. Dadi yang haji niku golek itu hajar asfat, mboten hajar jahanam. Nggih. Itu rambut. Dibuktikan juga dengan apa Bapak Ibu sekalian? Tiang sepuh niku yang pun sepuh, nyuwun sewu, giginya mulai goyah. Ben apa? Ben ora kokian mangan daging. Mula bapak-bapak niku anggur bar mangan sate aku tambah galak karena daging, Pak. Mboten ora golek daging kuda, daging landak, daging apa, sembarang daging tetap akan membuat itu. Mula yang jenengan ngandake cah nom-nom nafsune do gede-gede men lah, jenengan pakane protein hewani kabeh kok. Coba mangkei tempe karo bayem. Bapak-bapak niku kan galak, Bu. Niku tergantung jenengan sik menehi menune. Bapake galak, ibuke menopause ya. Iku anggake daging terus. Ayo galak banget. Pengen anu kei? Yo coterong ala mesake men. Kei bayam kangkung ngono ngelemes dhewe. Yo yang protein yo aja hewani, nabati, tahu tempe. Ora-orane yen galak. Karena apa? Ada hubungannya, karena protein hewani itu langsung membentuk hormon, termasuk hormon seks. Berhubungan langsung itu. Jadi hati-hati. Pengaturan menu itu. Makan itu Bapak Ibu sekalian. Penyakit sekarang itu menyang padosi, nopo enten sing kekurangan. Mboten enten, kabeh keluyen. Kelebihan gula, kelebihan kolesterol gitu. Kelebihan tekanan darah. Gitu. Karena apa? Karena pengaturan makanannya nggak bagus. Karena apa? Ora tahu poso. Poso itu dari penelitian Bapak Ibu sekalian. Kalau kita itu ngepaske rasa. Nampak tuh sih. Napa enten tengen wayang niku satriya sing ngetrep entuk wahyu awake lemu. Mboten enten. Dursasana awake lemu. Buta awake lemu. Ora entuk. Sing entuk wahyu mesti langsing kabeh. Kenapa? Itu menunjukkan puasa. Makan ketika lapar dan berhenti sebelum kenyang. Dan tidak akan makan lagi walaupun disajikan gratisan. Apa neh mung teko kondangan. Oh, hati-hati Pak, jenengan itu yang kondangan, apa neh yang musim kondangan. Jagungan kuwi nang kono dahar, nang kono dahar, nang kono dahar, jenengan nyumbang duit, nyumbang nyawa. Gitu. Yang menyebabkan ketuaan dini itu apa Pak? Gula. Gula itu jahat banget Pak, kalau dari sisi fisik gitu. Jahat kan? Padahal gula itu sumbernya dari mana? Dari nasi.
Nasi niku mangan nggih. Oleh harus makan nasi ning aja akeh-akeh. Empun sepuh kok no asine koyo sopir becak wae. Wah, menggunung. Diemut-emut nggih. Ampun lalen. Yen kamu ngambil lebih dari yang dibutuhkan, balekke. Yes, hukum iki mau ngoten niku. Pikiran niku sajane, Pak. Urip niku yang digalih tenan ngono. Napa kathah to sing kudu dipikir? Mboten. Mangan nggih mboten mikir. Urip golek dhuwit anggar obah ya entuk to. Sing malah repot tuh mikir sing ora-ora. Tanggane dipikir, bojone tanggane dipikir, ayo urip lah. Nggih. Negara dipikir nganti nonton kaya kula nonton politik-politik niku nganti ngguyu dhewe. Tak tunggu kapan kowe periksa. Ayan ngomong elek ndobos. Tak tunggu ya lho. Angger omonganmu kuwi luweh dari asline, balekke. Nggih. Mula kula nyawang politisi niku nggih kadang-kadang mung melu ndongake, muga-muga slamet. Nggih. Mula niku Bapak Ibu sekalian, poso itu yang paling penting adalah membuat kesadaran jasmani itu berada pada kesadaran ruh, pada kesadaran rasa, bukan perasaan. Bedane rasa kalih perasaan apa? Perasaan itu isinya palsu, Pak. Koyok iya. Contohnya apa? Jenengan yang badhe siam nika yang poso terus arep buka. Basa Jawa niki ngetawa, Pak. Bu, gaweke anu Bu, tukoke es. Wah, tukoke iki. Wah, kaya arep donyane dipangan kabeh. Padahal begitu mlebu 5 sendokan kuwi wis mblenger gitu, Pak. Itu perasaan. Perasaan itu kayak nyata, tapi palsu. Dunia itu kayak nyata, Pak, tapi palsu. Tipu daya ini. Lha donya mboten sadi, pang-pangke ngoten. Wopo-opo wanggere entuk proyek tuku mobil anyar. Mobil anyar, kok bojone ora anyar. Yen bojone niku siji wis cukup, jenengan njupuk meneh, yen keluwen balekke, Pak. Ora percaya. Pas yang kowe kuatah, Pak. Duwe bojo anyar, kuwi urupe langsung bangkrut. Loro-loronan, Pak. Lu kok ngatur nggih balekke. Nggih. Nah, perasaan iku napa? Perasaan itu mesti ada sebabnya. Dan dia punya tujuan. Kalau rasa, kuwi tujuane iki dia tidak ada sebab, tapi dia itu hanya menjaga. Itu rasa. Contohnya, rasa sejati niku padha karo napa? Cintanya ibu kepada anaknya. Enten alasannya mboten, Bu? Enggak ada, alasannya cuma kuwi anakku. Mbok irunge pesek, tetep berarti anu sing ayu-ayu dhewe. Ora ono sing pesek-pesek dhewe. Nah gitu. Mbok anake belinge metrakel kaya apa? Mengko begitu datang ke ibunya, ditampa mboten, Bu? Urung karuan nih, yang bapak karo ibu itu perasaan, bukan rasa. Kenapa? Itu transaksi, Pak. Cintanya jenengan ke ibu itu transaksional, mula harus diikat dengan ijab kabul. Nggak ngawur. Karena itu perasaan itu berubah-ubah.
Nafsu itu diibaratkan rambut. Kenapa? Karena rambut itu tidak bisa dihitung jumlahnya dengan pasti. Perasaan kita, nafsu kita itu juga tidak bisa kita hitung jumlahnya dengan pasti. Memang jangan sakit ngitung rambutnya dewe. Iya kan? Nafsu kita itu pengen iki keturutan pengen dia. Pengen iki turutan pengen dia. Mesti berubah terus. Kalau rasa nggak pernah berubah. Cintanya ibu kepada anaknya nggak pernah berubah. Yang cinta ibu kepada bapaknya gampang berubah. Telat gajian sithik wis. Begitu kayak duit yo, bapak sayang. Masa apa? Gitu. Asline sing ditunggu ibu-ibu kuwi ora bapake pulang. Kuwi iso ngono, dompete mulih, bapake ora usah mulih. Nggih, mula akeh Joko Umbaran niku, gitu. Nah, mula niku Bapak Ibu sekalian sing paling penting ben sehat niku netepi rasa, karena rasa itulah yang tahu salah untuk kita. Kowe iki butuh apa? Setiap orang berbeda-beda, Pak. Kenapa? Karena keturunan. Yang kowe hipertensi, wong keturunan hipertensi hampir pasti dan yen dheweke jujur mboten ketutupan perasaan, niku ngerti yen dhewe ora seneng asin. Neng gandeng rasa asin ku ya enak. Ya ta, Pak? Wong yang keturunan DM niku jane otomatis ngono. Kula bolak-balik ngene, pasien DM niku. Mang coba ngunjuk teh pahit, teh tawar. Mboten enak, mang coba se. Seminggu kemudian ternyata enak. Kenapa? Karena di dalam selnya itu sudah manis, tidak perlu pemanis dari luar. Coba staf kula, wah ngombe kopi, wireng lho, orang nganggo gula, wah. Ora pahit to, Mas? Mboten niku, Dok. Legi. Oh ya wajar uripmu nyat pahit tenan. Mula ngrasake barang pahit ku ora krasa pahit ngantian, ya kan? Nggih. Kaya kapak kula wingi suami mawon. Ngundang rapat, sing ngundangi lho telat. Nganti tak lokke. Apa lagi tangi itu doa, mboten dok, kula sehat, esuk-esuk wis olahraga. Baju kula niku yang dilepas, perut saya itu kotak-kotak 6. Sombongi. Ya ngadepi kok aku, gitu. Kotak-kotak 6 kuwi ora six pack mesti koyok 6. Nah, koyok nggih kotak to, Pak? Masuk angin utenge kembung kok gitu. Kula niku Bapak Ibu sekalian, kalau kita perhatikan, sing penting itu apa? Jangan tertipu dengan perasaan, karena nafsu itu tempatnya setan untuk menyesatkan kita. Lo digawe seolah-olah rasa. Padahal kuwi mung perasaan. Rasa sejati kuwi ora ana sebabe. Yang bapak karo ibu niku dadine ndek kan mesti ora mungkin ana sebabe. Wah, ganteng. Mesti ana sebabe. Gitu. Dan punya tujuan untuk memiliki. Tapi jenengan punya anak, jenengan pengen miliki to. Apa anake wedok iku gandeng ayu tak pek dhewe ngono. Enggak. Diupah ini tenanan, diusahakan semaksimal mungkin. Itulah rasa. Rasa itu Rasul. Rasul itu menjaga. Mula Rasul itu penggembala kambing. Namanya penggembala kuwi njaga wedhuse. Ben ora mangan sing ora kudu dipangan. Mula jenengan sok-sok disuntik karo rasa to. Bodho, cahayu. Mesti ning jero kono ngandhake. Ning omah ana.
Gitu. Andake beda kuwi mung wujude, rasane padha. Tenan. Gitu. Sekarang wujud itu tidak penting Bapak Ibu sekalian. Kita itu terlalu tergoda dengan wujud di dunia ini. Padahal wujud itu nggak penting. Yang dicari orang itu sebenarnya apa Pak? Rasa. Contoh, jenengan misalnya, mengke dibuktekake pas Ramadan nggih. Pas Ramadan. Jenengan diwenehi wujud duren, kalih diwenehi jus. Wujude mlentrek-mlentrek ini kok ning rasane duren. Jenengan pilih rasa duren apa pilih duren ning ora ono rasane? Jenengan ngunjuk teh, emang wonten teh? Mboten enten. Ning kok jenengan ngerti yen teh? Karena itu rasanya teh, karena risalahnya teh itu seperti itu. Semua hal itu ono risalah, dan risalah itu nggak pernah berubah. Teh kuwi mbok wujudke padet, mbok wujudke permen, mbok wujudke cair, mbok wujudke apa wae, rasane padha. Kopi kuwi mbok dadekke permen, mbok dadekke roti, mbok dadekke minuman, rasane tetep padha. Mula yang dikejar orang itu sebenarnya rasa. Jenengan duwe bojo ayu, niku pengen rasane apa? Rasa bahagia dan tentram. Jenengan duwe bojo ayu, mau marahi wanyel. Atau mulai mlakune jinjet-jinjet gitu. Apa ya seneng jenengan? Ngoten to, sing digoleki rasane. Bojone elek, ning yen marahi tentrem seneng, wis mulih. Bojomu elek ngono kok tentremen, merem aku. Ayo mau ngatasi wujud itu kan gampang toh Pak. Wujud itu mau ketok mergo nonton, kan keluar nonton lah ya ora ketok. Meyan rasa kuwi ora iso, kowe merem yo rasane tetep bae, ora ketemu rasane lara kok gitu. Ketemu ora, jarake adoh, kuwi marahi lara ning ati gitu. Itu rasa. Jadi sesungguhnya yang dicari orang itu risalah yang dibawa oleh Rasul yang ada dalam diri kita masing-masing. Mulai yang saat ini nanggang sakit, mboten sah gelisah, gampang. Obatnya niku balik, sholat, kembali neng asline apa? Waconan rasamu risalahmu neng kono. Kowe kudu apa? Ayen mboten pitados. Kok jane nyepake gambar-gambar apik. Wong Jepang niku panganane ikan. Sebabnya napa? Sebabnya memang fisiknya membutuhkan zat-zat besi yang di dalam ikan. Kenapa? Karena lingkungan Jepang itu tidak memungkinkan untuk berkembangnya zat besi. Ning kono niku yen jenenge adem niku, Pak. Sengenge ning dhuwur sirah. Niku sikil niku dalan niku isine napa? Bongkahan es, Pak. Dadi enten niku keran niku pam niku ngalir terus ning mboten iso mancur sebabnya napa? Beku. Niku nandur. Atukule sok taun dalno gitu. Ora mungkin. Padahal yang kene zat besi, wong kene niku zat besi oke banget gitu, Pak. Zat besi, bayam besi, ngoten. Angkung besi. Wah, mlebu kan. Enak. Orang Eskimo misalnya, orang Eskimo itu makannya juga ikan, karena dia di daerah kutub nih. Apa nggak makan ikannya kulitnya kuning, Jepang, Eskimo ireng, nih kan? Kenapa? Karena memang semua orang itu kebutuhannya itu sendiri-sendiri. Jenengan yang hati-hati Pak. Niku awake dhewe, jane awake dhewe butuh apa? Niku jane fisik itu ngerti Pak. Rasa itu memberitahu fisik. Aku pengen iki. Contohnya wong nyidam. Nyidam niku lak ya ora ngerti to, Bu. Ngerti kok pengen ini. Itu karena apa? Kemungkinan besar penelitian itu menunjukkan orang nyidam itu karena apa? Memang tubuhnya kekurangan zat itu dan membutuhkan zat itu.
Mula secara naluri ya, wanita yang hamil itu senengannya rujakan kalau lotisan. Gitu. Rujakan itu mesti nyampur, ngelotis ku yo nyampur beberapa buah. Kamu tuh nonton Pak? Wah lotisan, ayo lotisan, lotisnya mau kenem tok. Nonton nyampur kan apa? Begitu nyampur itu apa? Kebutuhan zat gizi untuk janin itu terpenuhi. Yang dibutuhkan tuh nggak banyak, tapi harus ada. Ini bapak-bapak kan boten nate nyidam. Ora tahu hamil kok nyidam. Nyidam mau anak-anak ya. Nyidam sari. Nyidam sari niku saingane karo nyidam sari. Karo nyidam saru. Gitu lah. Bapak sekalian, makanya di dalam Islam itu diatur orang itu puasa diatur beberapa hal. Satu, ada apa? Makan. Makan itu tidak sebanyak yang nafsu inginkan. Kemudian kedua, makan itu pola makan. Makan yang bagus itu yang paling penting apa Pak? Sahur dan buka. Sarapan kalih dinner. Pulau yang wong luar negeri ini kok sarapan itu utama Pak. Mereka niku boten koyok mriki Pak. Mereka itu pekerjaan dimulai jam 9 atau jam 10. Kalaupun datang jam 8, itu di setiap kantor itu ada pantry, tempat masak. Orang datang situ masak dulu, makan bareng-bareng di situ. Baru bekerja. Nanti makan siang itu paling dia ambil hamburger 1 atau hotdog gitu. Karena itu makanan selingan. Nggak penting itu. Hanya nanti kalau pulang ada undangan makan malam. Ayo, dinner di rumahku ya. Nah, di sana, nanti makan malam. Jadi yang penting itu memang makan itu apa Pak? Pagi sama malam. Itu orang non-muslim, tapi dia mengerjakan ajaran Islam. Makanya orang barat itu fisiknya kuat-kuat banget Pak. Jenengan mirsani olahraga, bal-balan ngoten. Mereka lari 90 menit. Woy ngono kae, ketok menggeh-menggeh mboten Pak. Mboten. Jenengan ku melampah sekilo. Niku fisiknya selamat mboten Pak? Mboten. Salai rasa mboten? Mboten. Mergo mbangkang niku mau. Mergo mbalela karo rasa niku mau. Gitu. Nah, monggo perhatikan. Jadi Bapak Ibu sekalian, pola makan itu yang terbaik itu sebenarnya sarapan sama makan malam. Ning Indonesia niku masa ya pun salah kaprah sejak zaman Belanda niku gandeng kita itu pegawai diperbudak jam itu kudu mlebu kantor. Dikon absen. Nganggo GPS. Ora sarapan, ceter. Bar kuwi aku tak sarapan sih. Sarapan, sarapan jam 8, karo ngobrol-ngobrol ya kan. Jam 10. 10 nang kantor. Gawean delit isoma. Salat zuhur mulai mangan meneh. Ngono kok ora lara iki. Jadi yang PNS kuwi do lara, kuwi salahe pemerintah. Jam kerja mulai rasional ngono to ya, jam 7 ya kan. Loh, akhirnya apa enggak efektif, tapi kalau sana itu jam 9 mulai, jam 4 mereka baru pulang. Terus setelah itu mereka mandi, setelah itu dinner, makan malam. Setelah jam 7 mereka istirahat. Padahal Islam sing ngajarke, jangan bertamu setelah Isya, gitu Pak.
Nggih mboten mengganggu ben sehat, Pak. Wong niku angger jam 11 bengi urung turu. Hati-hati. Liver jenengan mesti kena. Orang penyakit liver itu hampir pasti karena dia belum tidur jam 11 sampai jam 2 malam. Nggih. Wah, kula mboten saged sare Dok. Wis tuwek ora iso turu, bayek kowe pinter turu gitu. Sinau ning bayek-bayek kae gitu. Alasane mbah-mbah niku bapak-bapak niku alasane demes pintere ra jamaah dasar guru sertifikasi sisan. Ngetakoni dokter ono, mboten saged sare to. Sampun boboe lho ra iso gitu. Pitik kae pinter turu gitu. Guru sertifikasi kok turu ra iso lho. Bodoh men, ngono dadi guru sertifikasi sisan ya kan. Kula niku Bapak sekalian, urip itu sebenarnya mau permainan dan senda guru. Sing dipikir serius ngasih niku mau yang dipikir tenan ngono. Mau dadi guyon, Pak. Kowe iki ngopo? Pasien ngono nangis-nangis kula pengen bunuh diri lan apa? Bojone selingkuh, ambok karepe. Lah kono seneng kowe senepi ngopo ya? Karepe. Kula yo mbalekke dhewe ya. Wong kok gampang menkelaran gara-gara wong liya dipentelengi nesu. Kono duwe mripat mentelengi karepe. Ya ta? Wono wong rasan-rasan sakit hati. Niku kanca kula niku mung ngrasane kuwi terus duwe lambe. Kuwi rasane risih, ku lak perasaan. Jane rasane biasa wae. Diloki ngono, diuneni ngono. Ora krungu. Ngono lak rampung to. Senene pimpinane nggih. Sampun, Pak. Sampun nggih. Alhamdulillah. Atur nuwun nggih. Besok dilaksanakan menawi saged insyaallah. Ngono wae. Wong urip gak rekoso men gitu. Urip niku manusia itu diciptakan di muka bumi itu sebagai rasa kasih sayangnya Allah kepada manusia. Dikon seneng-seneng ning donya ini. Yang penting jogonen karena kamu terkena hukum ruang dan waktu. Gitu. Karena duwe fisik, yen kowe ora duwe fisik ora terkungkung ruang dan waktu. Ning karena kowe duwe fisik ana hukume. Ning aja main ning fisik. Orang itu semakin main di fisik, dia semakin terkena hukum fisik. Hukum fisik itu apa? Hukum air dan tanah. Tanah dan air ini apa, Pak? Tanah kuwi yen rambok bentuk, kuwi malah nglilipi. Yen mbok bentuk, mbok bakar nganggo api, nganggo semangat, kuat deh. Fisik itu begitu. Fisik memang eman-eman, ojo diobahke engko ndak kesel. Ngono tambah blendek, ndelewet nyanti-nyanti niku gitu. Latih. Kok itu dilatih. Kaya boto niku lho, Pak, tanah niku. Tanah niku kan mboten jenengan bentuk apa? Mawur dadi debu, nglilipi mripat. Ngregeti apa-apa. Tapi yang diatur kuat. Air juga begitu. Air itu terus mengalir. Air itu terus bergerak. Air itu kalau tidak bergerak, mesti keruh, mesti bacin. Air itu kalau mengalir, mesti jernih, mesti sehat. Yang fisik kita itu air pun meneng wae, yang panen. Kue blumbang bacek bacin mung wujud menungso ngono wae. Lha gitu. Karena 80% tubuh kita itu air, Pak. Mula yen ora obah, ayo mesti bacin.
Mau wujute wae ganteng, duwe rambut, duwe mripat iso guyu mung ngono wae. Ning jane blumbang bacin iku. Ngapunten nggih, kula dokter yang ngomong rada ndelodok. Ning nerangke ten panjenengan mboten ndelodok niku mboten tekan-tekan nggih. Mula obao. Makanya Allah itu memerintahkan ayatnya, maka bertebaranlah kamu di muka bumi. Klono silaturahmi, sana-sana ning yo aja silaturahmi nang ngene tanggane sing ayu tok. Dadi ndok pengamun-amun jenengan ngono. Jelas ya? Itu saja, silaturahmi. Bergerak sana sini, itu yang paling penting. Aja mung silaturahmi nganggo HP tok ngene. Sakmu dadi guru lah penak banget to. Garing. Wes, karo masak. Sudah anak-anak ini terangkan ini, sudah tugasnya nanti dikumpulkan ya. Semua videonya ditampakkan. Nanti anak kula nganti ra iso obah. Sedina nang kamar we. Nduk kowe metu saka sekolah we, Nduk. Kuwi sekolah capopo ngono ya. Sekolah kok marai bacin ya lho. Orang mungkin otakmu tuh encer yang fisikmu enggak sehat. Fisikmu gak mungkin sehat yang kowe ora tau obah ning kamar we. Soalnya kula niku untung ora guru-guru konsultasi ten kula. Guru-guru konsultasi kula ke dokter takon lari, takon video. Buktine yang lari videone pundi? Karena apa? Obah itu penting sekali loh, Bapak sekalian. Jenengan itu coba, jenengan sare itu sebenarnya nggak perlu panjang, Pak. Sare itu siklus tidur itu hanya 15 sampai 20 menit. Kalau dalam itu sudah seger semuanya. Sebenarnya tidur itu mung koyok ngeten lho, Pak. Koyok saklar. Jadi wis bunek nih kok. Jenuh kan. Begitu dibuka keran tidur biar. Mengoten iku jane. Jadi koyok lampu nih lho, Pak. Lampu niku yang dengan saklar makrek langsung murup sak. Ndak perlu diblok-blok utawa didemok saklari. Ora perlu. Tubuh kita itu begitu. Mboten kita dos jenengan menawi capek banget terus keturun. Songko capek tandur, pengajian keturun makser. Seger mboten, Pak? Seger. Lah nggih mergo ngantuk. Ning sakniki lho wong turu ki mergo ora ngantuk jane. Mergo males. Ngene. Kula nganggur mung ngledak, kok ngledak. Mung ngledak. Karepe istirahat, tangi iki malah kesel. Nggih, karena apa? Karena banyune niku ora mengalir. Nek yen wong keturuan, matek lho. Pengajian malah digugai, aduh. Jelas. Wong pengajian kuwi ngrungokke pembicaraan niku kuwi duwe kesadaran fisik. Kuwi rungokno. Nek yen kowe turu ora duwe kesadaran fisik, ora kena kewajiban kuwi. Salat kowe ora kok apa nang ngrungokke pembicara. Gitu. Nah, mula niku Bapak Ibu sekalian, jadi orang itu sebenarnya bagus ya ora sah kokean pola. Fisik itu yang penting itu jalan. Jalan itu penting sekali, Pak. Makanya istilah di dalam Islam itu banyak berjalan. Karena kaki kita adalah jantung kedua kita. Wong yang pengen nonton jantungnya sehat nopo mboten sah tes, mboten sah EKG. Jenengan cukup mlaku 2 kilo, mengkis-mengkis mboten. Ya jenengan mengkis-mengkis, nggih berarti jantungnya ora patek sehat. Nggih. Jadi jenengan pengen ngecek bapak niku sehat napa mboten, nggih tidak jalan-jalan.
Mboten sang gowes. Gowes kok lewat tol. Ayo cetop ebit sepedane munggah mobil gitu. Nang kono mung foto-foto selfie ngono wae. Gowes engko Sragen kok fotone ning Wonosari Gunung Kidul. Ayo cetop mung foto-foto gitu. Ora mungkin sehat. Mung bahagia kan ngoten nggih. Nah, yang kedua Bapak Ibu sekalian, pola tidur. Pola tidur itu sebaiknya apa? Tarawih, sholat tarawih itu panjang. Karena tarawih itu artinya santai. Tadi hadisnya Aisyah 4-4-3. Walaupun ada hadis yang lebih, ada hadis kuat juga. Sholat lail itu 2-2. Ingatan. Terserah dengan mau pakai yang mana. Ada yang tafsirnya begini, 2 salam, istirahat dulu, nyantai. Karena tarawih itu santai. Jadi ampun nganti tarawih kok tegang. No sholat tarawih dulu. Aku ya road race wae. Iki balapan jaran apa iki? Santene ning ngendi ngono lho ya kan. Kuwi wetenge niku, Pak. Bubar dahar. Wah, susah ngulet ya. Tarawih itu artinya santai. Jadi santai. Ngene rente. Nanti sholat lagi. Panjang. Gitu. Kalau lah dingin ingat tuh Pak. Tarawih ini santai, tapi panjang. Ojo cepet. Pendek. Allahu Akbar. Al-Fatihah. Amin. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Alif Lam Ra. Allahu Akbar. Nggih, Yasin iki mung Yasin. Wes. Mula niku Bapak Ibu sekalian, mula kita kembalikan lagi. Kita itu disuruh sholat, itu disuruh kembali ke yang asli. Usul itu ke asal. Asal itu yang asli. Iki palsu, Pak. Iki mung wadah, iki mung baju jas. Baju jas yang kita tanggalkan ketika tidur dan kita tinggalkan ketika meninggal dunia. Jasmani ini. Mula dia dari tanah dan air. Mula kalau bersuci itu memisahkan. Arep sholat itu bersuci sih. Fisikmu dipisahkan dulu dari ruhnya. Ben kowe iso balik. Kan syarat-syarat sholat begitu loh. Syariatnya harus bersuci. Bersuci itu ya pakai tanah dan air. Kalau pakai tanah namanya tayamum, kalau pakai air namanya wudu. Wudu itu artinya wadah. Iki mau wadah yo. Jadi yang wadahmu ayu, ora sah kemayu. Kuwi mung wadahmu. Kowe yang elek ora sah minder, kuwi mung wadah. Kowe yang dilok kowe kok elek men to. Iki wadah. Asline rasane mita-mita. Salah rupane ning rasane. Aning bapak-bapak wis golek antang-antang itu wis tuwek ngono kok awake kakek iki mung wadahi. Lalu Bapak Ibu sekalian, saya ingatkan sebagai dokter, yang paling penting ketegangan fisik, kesalahan fisik ini kita selesaikan dengan puasa. Puasa itu juga apa? Pengendalian hawa nafsu. Kita itu ora melu main, kuwi ora katut kok, Pak. Jenengan katut niku yen melekat. Kemelekatan itu lawan dari kemalaikatan. Semakin melekat kita dengan dunia, semakin kita tertawan oleh dunia.
Nggih contoh kayak jenengan nonton Ikatan Cinta niku. Jenengan semakin melekat dengan cerita itu, katut jenengan. Nganti emosi, nangis, ngopo? Gitu. Dunia itu juga begitu sama, Pak. Mulut, rasa itu dikendalikan, kita itu pikiran itu juga dikendalikan. Urip kuwi kudu apa? Ingat, hidup di dunia itu cuma permainan dan sendagura. Wong bermain kuwi ya seneng. Sendagura kuwi yang guyu, nggak ngoten to, Pak? Yang digawe miskin guyu wae. Yang cuma permainan dan sendagura, digawe lara ora usah nangis. Biasa wae, permainannya memang ini. Aku ndak berkulaan, saiki ngunduh lah yo waktune balekke lah mau ngoten to. Liwat kok. Lek wen zamane urung pensiun, wah yen dahar ngamuk gitu. Saniki nggih wajib lapor lah mau ngoten. Oh, dhisik polahe ora terkendali yen saniki wajib lapor lah nggih pun biasa to, Pak. Pun sak trepe biasa wae. Nggih, hipertensi pikirannya kenceng, ngopo kenceng? Nek pikirane kendo wae slow. Iso dipikir ra iso malah rasa dipikir. Kok ora mikir to ora iso, ngono. Iya toh, kaya staf kula taule Mas kowe ora usah mikir, Mas. Gua mikir ngono. Kowe ora usah mikir, ora tekan pikirmu. Wes. Santai. Tak pikire. Jel. Wong kadang-kadang mikir, orang mikir tuh berpikir itu kayak mau sini loh, Pak. Sama dengan HP. Empan papan wong itu. Waktune mikir dinggo yen ora rasah dinggo. HP ku wayahe dinggo ora perlu dinggo. Mosok maem kanggo HP. Ora iso. Wong ketemu gojekan karo kancane kok mikir. Halah. Ana bojone kancane mbok pikir. Kuwi apa doe nyendoki nganggo HP, gitu kan? Ora perlu. Nonton kahanan kabupaten, nonton kahanan negara kisruh, sik mikir Pak Jokowi. Jenengan mikir ngopo? Mikir anak bojo, gitu kan? Nak bojo, orang duwe duit tok. Ono salahe wong lanang ini iki, Pak. Anggur ora duwe duit kuwi malah nesu. Terus sedih. Yen ora duwe duit, kuwi aja nesu. Sebab yen kowe nesu hipertensi, kowe engko nambake ora duwe duit kuwi. Lah yen kowe turah-turah duit, nesu wae. Umpamane stroke, kowe duwe duit. Yen orang duwe duit sedih ngopo? Sedih kalau bahagia kuwi hanya rasa. Kita milih. Ora perlu ana syarat, yen ana syarate perasaan kuwi. Kan ngoten to, Pak? Wah, aku kudu duwe duit, nah kuwi perasaan. Yen bahagia itu santai wae kok. Ditinggal bojone, alhamdulillah, merdeka. Dikancani bojone, ditunggoni bojone, alhamdulillah, dikancani. Nggih to? Orang duwe duit, kuwi malah kudu bahagia. Mosok wis ra duwe? Susah sih, Sang. Kuwi rugi 2 kali, gitu, Pak. Sing mending wonge susah ning sugih, nggih mboten. Bisa tuku apa ngoten. Nek kuwi wis ora duwe duit, ora duwe apa-apa, susah. Kuwi lha padha wong elek terus minder gitu. Wong elek ku aja minder, wong elek minder asal tidak. Gitu. Sertifikasi guru sertifikasi duite akeh ku rasane ngene. Mlakune sik rendah hati. Gitu. Wong yen wis sertifikasi niku, Pak, nggawa mobil ketok pantes, nggawa sepeda dikirane tambah dialem, Pak. Wis sugih,
sertifikasi, rendah hati, orang ngetok-ngetokke, ora dumeh gitu, Pak. Wong yang ora duwe kuwi rada sombong sithik. Mlakune ampun ngene. Kowe kok wong bodho ora duwe gawean, pengangguran ngono kok mlakune petita-petiti. Ah yen aku rendah hati asa didak-idak. Wong elek yo kudu kemaki gitu. Elek kok minder, elek kemaki ngene. Petingane apa terusan? Wong sakit kok sedih. Wong sakit iya guyang-guyu ngoten lho, Pak, gitu. Kok guyang-guyu, Pak? Alhamdulillah kula niku kekatan kula. Dadi kula tandane makmur gitu. Dadi wong ora lara gula berarti orang makmur tenan ora keluwen kok. Gitu. Wong yang kelebihan anehnya ibu-ibu itu paling ribet soal kelebihan kolesterol. Kelebihan lemak. Kula niku do pengen langsing ngono lho. Niku lemu ngoten. Kan malah empuk, Bu. Mang tanggeti bapak-bapak. Bapak-bapak, soto niku sing enak lak sing akeh gaji to. Nah, nggih. Ning ngopo yen jenengan begitu ketemu Siti akeh gaji kok jenengan mau? Oh. Nah, mulai niku Bapak Ibu sekalian, hidup di dunia itu sebenarnya hanya senda guru. Jangan terlalu serius. Yang ora untuk sertifikasi ora nesu. Yang TPP ini ora mudun rasa ngamuk. Biasa wae. Gitu. Wong ora iso mangan kuwi tetep iso bahagia. Priayi-priayi rumiyin niku dahare biasa-biasa mawon. Nggih, Pak nggih. Sok-sok malah kekurangan. Tapi uripe penak, umure dawa. Sasak niki niku uripe pendek-pendek. Kemaki numpak motor tabrakan. Mati. Isih enom hipertensi, stroke mati juga. Pokoke polah nyanti-nyanti kena corona mati. Kah niku. Ana wonten dikados. Di rumah sakit itu Bapak Ibu sekalian, angka kematian itu meningkat tinggi sekali. Tahun kemarin tuh menembus angka 1000 lebih dalam setahun. Itu yang ke rumah sakit loh, Pak. Satu rumah sakit itu. Berapa banyak yang meninggal di luar sana. Tapi itu tadi, corona ya corona, covid ya covid. Itu rasa sedih. Guyu wae. Umpamane ditakdir risalahe dhewe mati mergo corona, kuwi ya matine guyu. Ora usah mati sedih. Gitu, Pak. Loh, mati itu pasti. Cuma waktunya saja kita nggak tahu. Sebabnya apa kita nggak tahu. Caranya gimana kita nggak tahu. Yang penting husnul khotimah. Lah mau ngoten lho. Wong yang penting husnul khotimah. Jadi setiap saat siap ditimbali Gusti Allah. Pengajian ditimbali, alhamdulillah. Yang penting husnul khotimah. Itu saja. Oke? Mula niku Bapak Ibu sekalian, apa yang diberikan Allah kepada kita, wujudnya, wadahnya seperti ini kita syukuri. Apapun keadaannya. Orang yang baik itu bukan berarti harus sehat terus menerus. Wah, aku orang sehat kokian dosa. Jangan begitu. Nabi Ayub itu sakit terus, ya kan? Jelas. Itu cuma wadah, bukan aslinya. Yang penting itu aslinya. Oke? Nah, oke Bapak Ibu sekalian. Ponen no? Oke, 8.30 pol, wis luwih 33 detik nih, gitu. Oke, Bapak Ibu sekalian, nggak ada pertanyaan, nggih. Tapi tak tunggu jane nonton pertanyaan, nggih.
Kalau nggak ada, kita akhiri. Pesan saya satu, Bu. Bapak Ibu sekalian, Ibu terutama, nanti ketika menu buka puasa, perhatikan betul-betul. Gizinya itu yang paling penting apa? Tercukupi. Tercukupi itu gimana? Gampang, Bapak Ibu sekalian. Yang penting itu variasi makanannya cukup. Ada sayur, ada buah, ada nasi. Gitu. Daging nggak perlu terlalu banyak. Ada. Kemudian protein nabati itu jangan dilupakan. Tahu, tempe, dan sebagainya. Oke. Ngomong Jawa niku penak apa? Mangane apa wae anggere sambel enak. Gitu. Wong wedok ukuran iso masak ora rasah neko-neko gawe pizza macam-macam. Sambel enak apa ora. Nggih. Nah, itu Bapak sekalian jangan takut bagi yang DM ataupun yang gastritis lambung ya. Gak apa-apa mayoritas justru sembuh. Karena kebanyakan mah itu bukan karena makannya kurang tetapi salah makan. Jelas? Carane jenengan ngertos aku salah mangan apa ora yen ajeng buka puasa nika jenengan gatoske awake. Ampun ngubal hawa nafsu. Dirasake sing dijupuk pertama sing endi terus neng kene penak apa ora. Yen penak manglajengke, yen ora penak mandeg ganti liyane. Nggih, dirasake mboten perasaan lho ya. Tapi masa sing ngubal-ubal bapak-bapak niku biasane nggih ibu-ibu niku. Wong sore kae, Pak, belanja iki ya Pak ya, tak tukoke es iki. Ayang-ayang. Kalau mungkin ibu-ibu itu enten anune niku, enten terornya itu loh, Pak. Bapak didahar ora didahar nanti mosok ibu kudu enteke kabeh. Nah, bapake akhirnya apa? Sudah warak tetep aja dahar. Mesake ibu engko ndak dahar. Engko yen ibu meneh. Kula ibu dadi lemu gara-gara bapak ora ngentek-entekke kan. Padahal bapak ngentek-entekke, bapak mengke gerai banyak. Ingat Bapak Ibu sekalian, fisik laki-laki mayoritas lebih tidak bagus dibandingkan wanita. Itu sebabnya umur laki-laki itu rata-rata lebih pendek dari wanita. Mang Persani data BPS itu nyata sekali umur angka harapan hidup laki-laki itu lebih rendah dari wanita. Mengapa? Karena wanita memang secara fisik lebih bagus, Pak. Sarafnya lebih sempurna dibandingkan laki-laki. Kalau wanita itu, Pak, kelebihan makan itu cuma gendut saja. Tapi penyakit nggak banyak. Tapi kalau laki-laki kelebihan makan, penyakitnya banyak. Mboten pitados, pertemuan selanjutnya kula duduhi ilmune. Nggih. Maka wong lanang itu kudu hati-hati. Yen wong wedok niku nyepake panganan akeh, jenengan kudu hati-hati. Dia sehat, jenengan lara. Nggih. Lah. Nah, bukti paling nyata, paling sederhana, Pak. Wanita itu lebih cepat puber kan? Gitu. Lebih cepat puber kan dibandingkan laki-laki. Itu tandanya sarafnya dia bekerja lebih baik daripada laki-laki. Makanya kalau mencari donor itu gak pernah donor kok. Donor organ, donor ginjal laki-laki. Oke sampai. Ngambilnya mesti dari wanita karena persarafannya bagus, terjaga lebih baik begitu. Nggih. Aturun saya mohon maaf jika ada kekeliruan dan jangan dimasukkan hati, nggih Pak. Ini cuma sendau gurau. Nggih, itu. Terima kasih. Semoga selalu sehat dan kita bisa menyongsong Ramadan ini dengan baik dan akhirnya nanti kita kembali ke fitri. Yang suci itu hanya ruh. Fisik, jasmani dan jiwa itu tidak pernah suci. Bisanya disucikan. Oke. Itu terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.